Dari bonjon dedaoy dari bonjol lu buat sikap yang babateh tangan taronyo larami orang tengah pakanan kanduang oi hari sanjon dedaoy hari sanjo tido tabayang laku parangai jo babu jo mato malalo kanan kanduang oi deba torik lainyo datang lai bagurau samalamko di mana bani ai kana langsung abini urang nanti-nantiyo iyo nang kandung Bang Torik banan dedaoy Bang Torik bana bakanda lagu biarlah kami mendendangan dema hitam dangakan junan kanduang oi bau kia banan dedaoy bau kia banada sampan kayu kalau tak ada pandai wangan lapuak talat tak salamonyo nan kanduang Di papanyang kalagunan ni Kode Bang Torik tanpa komentar. Debang edo lai kamari lai bagurau samalamko ranca abang edo cari bini padonyo lalu surang juo iyo makan Sabanda. Kalau tiba di Bang Edo, iyo dek baniai mencari bini, ko dek lah lamu Bang Edo lalu di batang jambu. Papanjang.
De bantorik de daoy de bantorik oi nan bakanda nan de ma hitam tolong dangakan biarlah kami mandendang anyunan kandung Kuda siriah dedaoy Udah sirih hadene karako di malah saraman daun dalam cara notasi sia junan kandung oi lagu iko ala didanga biarlah kami mendendang yo di mana kalaminya baca pojo ai dalam cara notasi sia juang iyo nanakan duai de abang torik mak kulit oi de abang torik mak kulit cubola danga bianak kami mandenangan duduk alakan duang dinan pandai nan kandung hei jiko nasi kan duang oi jiko nasi bang hidung lambiak mata usapari uak kanduang salakan kanduang batana dan kurang pandai yo tua Bapasan pulau imbai ke pakai Fani ambek dulu dibuka chat dari Bang Torik tu nyo pasti isi chatnya tu Fani bang pulang leo Bapasan pulau maulit 10.000 papanjang nanya joiner di Laguna Neko papanjang iyo dia gia kanda mak kulit oi dia gia kanda karatok ponjo bianak kami nak barendang kada nak samu lah kami bari yo yamma
oi kapapera ama oi kapaperang magulit laya suaso barang caniago kamanumpang sabab nan kodo orang bapiti Bapasan pulo pani kabake daimbay kan itu tua daimbay sok tahu ndak itu bagai isi nyodo pasan dari Fani ne amak gulit cuborangagan kiro sasuku de ama awak rang caniago ndawan sak sajokan duang nan denai tangguangan oi nan pitana sabalik tibo Bapasan pulo maulit kabake inel tikam jo ladi inel agak sana bulai bako laparang pulo parak joiran dapet kaba maulit papanjang lada pek kaba makulit kini lah sampai bana oi katalingo nan bak minyak campur ajo ai cie tampe makulit manyisi ajo Mamak dene makulit urang nan pandai urang nan santi yang bakawan-kawan baanya sayui karenai bilai di pangkawana urang putuikan Samalam kini maulit oi Samalam kini bagurasa luang biala denai mandendangan dema ulit danga juonan kanduangai dek karako komaoi oi dek karako kanala untuang lah dibari bajunjuangan anto batu bapanje juonan kanduangai di papanjang de maulid kalagu naniko 10 ton tikam jo de orang andale agak sana bulai dema iyo hoy dema ulit ko maoy ha
maulid dangakan kini indah ado kandak tatagun biala denai mandendang nyonan kandui sabana ke jam maulid sabana ke jam kereta api samini talai ke stasiun penumpang lain di bawah nyonan kandui batanyo pulo maulid apo bananan ke jamra pasan dari maulid papanjang ke jamana kereta api talambe sakete penumpang lain di bawahnya nan manasan kau jong tali rasanya putui basi ngajoy mah indak ko ado kandak tatagun maulid baduo duduk bagandi jana coba na makan jo daun ko ilang raso beko jo piri yang ama iyo oka